Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Dengan Bang Jo yang selalu menghibur makhluk-makhluk bumi. Pokoknya mah kita judulnya ya kalau ngonten-ngonten aja dah. Kita upload-upload aja dah. Mau ada yang nonton kek, mau ada yang kagak nonton kek, judulnya upload. Ntar juga dibaca sama sistem. Yang penting mah semangatnya, jangan pernah kendor. Ah, Bang Joy udah jungkir balik. Dulu punya channel di YouTube hancur lebur, pada bubar. Gajian udah pada bubar. Begitu dah kalau kurang semangat mah. Yang penting mah semangat, ya enggak? Jangan pernah berpikiran duit dan duit. Yang penting kita pikirin gimana caranya hobi kita tersalurkan di medsos. Hitung-hitung nyimpen video sama foto, dah begitu aja tujuannya. Jangan pernah berpikiran duit. Kalau mau duit mah kerja lu tong, neng. Au, pok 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 pok.